Tuzan caan ah hin Pathian bia chim ding kai thimmi cu Korin kuat hnih dal nga hlei nga nak zawn te se lai i ka van rel lai. Mi vialte caah a thihnak a chan cu minung nih anmah ca hrang lawng nung ti loin an ca i thihnak a tuar i a tho ṭhanmi pa caah an nunnak hnga ding caah a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak ca than thluachuahnak kan pekpiak seh. Tlangtar in chim ka duhmi cu Khrih caah nun ti hi tutan zarh ah ka thinlung ah Pathian nih a hleice in thluachuah a van ka pekmi bianung si caah nan sinah Pathian bia chim ding in kai timhtuahmi a si. A chung i kan chim dingmi kan i lawipi khawh lo zong si ah Saya Lian Cung nih BT meeting lio ah thawngṭha na kan cahtakmi cu Khrih caah nun a si ti hi a khawngsin te tal a tlangpi tal inn ah nan i tlunpi nak lai Bawi Khrih min in kan nawl hna. Kan lut colh lai. Atu ka van relmi kha Paul nih Korin khuami hna sinah a ṭialmi ca a si. Paul nih ai tinh bikmi cu zeidah a si ti si ahcun zumtu hna nih hin tisai kan nun lio bak hin Pathian ca kan i pumpek awk le cu Pathian ca a ṭetmi le a tlumralmi kan si a hau ti hi Paul nih ca kuat hna cu a si. Laimi nih hin Pathian biatak kan chim i a chim ahcun Mirang hmanh hi kan hluan hna tiah ka ruah. Amah belte tu cu a nun lei tu ah kan chambau i tuzan caan zong ah hin te cu van chim ka duh te si. Paul nih a chimmi cu zumtu hna nih kan nun muru cu tisai kan nun lio ah Pathian rian caah mualpho ngam le nun pek hi a biapi bik a ti a chim tu lawng si lo a tuah tu si. Bawipa sunpar co ko seh. Thawngṭha chimtu Philip inn i ai ṭhum lio ah Jerusalem khua kal in Pathian biatak chim ai timi Jerusalem khua in profet pakhat a rak ra i Paul taisawm a chu ama lamah ai ṭem i zei ti hi taisawm ngeitu pa hi Jerusalem ah kal hlah seh. Pathian nih a ka chimh Jerusalem ah an tlaih lai i thong ah an thlak lai tiah bia phuan. Thawng chimtu Philip nih Paul na ca ṭin kal hlah. Doctor Luke nih kal hlah. Hawikom ṭha nih kal lo ding an kham. Paul nih zeiti? Ka dua le hna ka Bawipa Jesuh Khrih caah hin Jerusalem an thongthlak a ṭih tim nang ka ruah. Tuk le hrem hi a ṭih tim nang ka ruah. A her a si ahcun ka nunnak tiang hmanh i ka Bawipa Jesuh Khrih caah ka pek lai tiah pe kai tim cu ti. Bawipa sunparnak pe co ko seh. A taktak ah Paul cu a chim lawng si loin a donghnak ah cun kan Bawipa Jesuh Khrih a ram kauhnak caah a hngawng an tanmi pa a si. A chim bantukin a tuah caah a lungthin mutu Pathian nih Gentile vawlei ah thlarau tlau tlai tam bik pa hman i mizaw hna damnak caah a hman i thlarau saltang hna luatnak caah hman pa cu si. Na lungthin an hmuh, ka lungthin a ka hmuh Pathian nih. Na deh kho lai lo, ka deh kho lai lo. Hmur le ka Pathian a sunparnak a langter lo. Na lungthin an zoh, ka lungthin a ka zoh. I check hna usih. Mizoram mi hna nih thlarau le kan pa an timi Reverend Lal Cung Nung hi tawite van chim ta ka duh. Missionary a thlahmi kha a umnak khua upa nih an tlaih i na khua va tlung na tlun lo ahcun kan in thah lai an ti. A lehmi hna cu nanmah an dawtu hna hremhmun chung an khamtu hna kong chim ah ka ra i kirnak lam ka cam ti lo. Nan khua thi ding ka rat caah ka kir ti lai lo. Nan du le ka that u. Amah belte a ka thlahtu ka pupa he chawnhnak nawl ka pe lo ka duh ko tiah a ti hna tikah chawnhnak nawl an pek hna. Reverend Lal Cung na timi cu rak that rih hlah u. Amah nan thah ca dang ka van thlah ṭhan hna lai, nan that cawk lai lo. Amah a thlahtu keimah bak ka ra lai i a thlahtu keimah he ka thlahmi he hmunkhat an kan thah lai, rian nan nei ti lai lo ti. A biachimmi khua upa pawl an theih tikah wow cu bantuk minung cu zeitindah a si khawh hmuh kan duh an ti. A rai an khua phan i tha ding khualeng an chuah tikah Reverend Lal Cung thla cammi cu Bawipa na sal Elijah sinah Kal Karmel tlang ah mei nai lang bantukin na fale hna kan nunnak le kan sinah i lang ko. Hi zum lotu nan zum khawh nakhnga kan sin nai lang lo zong seh nangmah caah nun pek ding timhcia kan si caah kan nunnak he nangmah sunparnak cang ko seh. Jesuh Khrih min a ti i Amen a ti. Zei a ti hna? Thah ding in timhcia kan si. Amah belte na kan thah hlan ah kan ruak nang khangnak ding mei hi van kau rengreng u a ti. Thing an ponmi cu zinan an van toih ciamam i meilah hungopi India meilah pakhat nih a van lak van tuk i tu kho ti lo. Tha thir. Pakhat nih van chawn tuk than tu kho ti lo. Tha thir. Pakhat nu pakhat nih chawng i meilah cu ek ko. Zei in ti? An tha thir hna i nan biakmi Pathian hi Pathian taktak a si. Hiti hin awidang kan um bal lo an ti i a thah a timtu hna lakah zeimawzat nih Lal Cung le a missionary pa nih a rian an ṭuan i Pathian cu kha hmun khan an zumh ve i khamhnak an co. Bawipa an sunparnak co ko seh. Jesuh Khrih caah a nun a pe siang i mualpho a ngamhmi hna cu kan mual a pho cang an tinak zawn ah an kawlmi thlarau tlau kha Bawipa nih a pek hna i an thihnak ding hmun ah thi loin Bawipa sunparnak a lang. Hallelujah! Hallelujah! Dawtmi u le nau, Khrih nih an dawt caah na ca a nun pek hi a sian ve caah an pek taktak a ka pek taktak cu caah cun khamhnak he tlamtling tein kan co khawhnak a si. Kan pawngkam minung nih khamhnak tlamtling te an co khawhnak hnga kan fimnak in rianṭuan khawh a si lo i thlarau tlau tei khawh a si lo. Thlarau tlau pakhat vawlei pinak a sunglawi deuh mi si caah pa dah thlarau tlau na tlaih ka tlaih cang. Kan rianṭuannak kum zeidah dah a si cang? Kum 20 a si a biapi mi si lo, pa zeidah dah kan tlaih ti biapi mi si. Jesuh nih kum thum rian a ṭuanmi zungzal ca a za. Nang le kei pension kan lak tiang zong kan ṭuan lai natein zei bantuk thlarau tlau tlaihmi dah vancung khua kan tlun te lai i check hna usih. Pathian bia ka rel lio ah Bawipa nih New Revelation van ka pek i cu a ka pek i a bia chung zong in New Interpretation an van ka pek ṭhan i ka lau. Zeidah a si si ahcun Cathiang ka van rel cuahmah lio ah ka fa nan Khrihfabu chungah khamnak a co rih lomi minung pe dan um a ti a kal. Ka lau tuk. An um ko. Chim a ṭha lo. Chunglei hmutu Pathian si ka lau. An zawn na ruat lo ma? An kong na ruat lo ma? A van ka hal tuk khuai sanau tuk ka lau tuk cang. Ka lehmi cu Bawipa Sunday ni paohpaoh na biatak ka chim ah hin ka thinlung tak ka chim i na hngalh. Ni fatin Monday to Friday kan Khrihfabu dihlak nih Pathian khamnak an conak hnga ka ti lai thla ka cam peng na hngalh ko ṭung. Kum khat ah voi thum voi li inn kip ah kal in thla ka cam in na hmu ko ṭung. Cu lawng si lo zekuat pakhat ah inn sarih inn riat ka pum hna i hmun ruk hmun sarih ah na khamnak thawngṭha zan li zan nga ka chim ko ṭung zeidah a herh ti? Bawipa nih a ka chimh chapmi cu thuk deuh na kal hau ti si ko. I check usih member a tammi nih zeitluk dah kan member kan turun rual kan phak hna kum khat ah voi hnih tal thlacamnak kan phan kho hna maw an min theih lo nga za lo an min hna kan theih lo chapchap le bang ahcun Pathian khoi sin kan tuan ding a tam tuk nupi na neih tikah pasal ka ngeih tikah kan theih lo dingmi zat in Pathian telefa kan pe bal lo na Khrihfa na theih zat lo ding in member an tam sian khua ruat Pathian pekmi thluachuah na keng koi kho lo ma ka thinlung ah a van ra ci ma cu ka van ti tikah cun a za lo ti Sunday thawngṭha na chimnak men in mipi na phan kho hna lo inn i in chiar te thla na cammi kha lian cung na kan dawt kan ca thla cam pek an hngal lo Zatkuat in a kal i zatkuat crusade a tuahmi zong kha an zapi dan rau na phan kho hna lo. Na kal deuh hau ti si. A bia thar bang ka pekmi cu lamkaltu dalkhul a hme pakulnak Paul nih Efesa Khrihfa upa hna sinah a chimmi bia kha si. Nannih kha zapi lakah Pathian bia kha kan cawnpiak hna i inn kip zongah thawngṭha kan chim hna i kai chiahmi a ṭhami pakhat hmanh a tang ti lo ti. Paul nih hin a kalnak kip ah zapi lakah mipi hi a cawnpiak hna i a za a ti lo zumtu inn kip ah kal ṭhan in Pathian biatak le zumtu hna nunphung in biatak te aupi mi si. Nihin ah kan member inn kip ah thawngṭha kan chim a hau. Sunday thawngṭha chimnak a za lo a ka ti. Kum khat ah voi li zumtu hna inn kip i thla va cam kha a za lo ti khamnak thawngṭha bia chim thla cam si. Inn chung tang i thla kan cam Pathian a hngalh ko kan mipi nih kan dawtnak hna an thei lo. Na kal deuh hau ti. Bawipa sinah ka lehmi cu a ol lo na tein Bawipa na nawl ngeih hi ka rian ngan bik siseh ka ti amen ka ti. A bia ka chapmi cu lamkaltu dal ruk a hme palinak Peter te nih zei ti kannih cu vawlei thil menmen ah a buai ding kan si lo le a buai ding upa kha thim hna u law kannih cu lamkaltu thawngṭha chimtu thlarau tau tlaitu zumtu cawmkengtu kan sa kan caan vialte hi thlacamnak le thawngṭha biatak chimnak kan hman ko lai cucu pastor hna kan rian si ruat ṭhan hau sih. Bawipa sinah yes ka ti i ka ti hnu a dang pakhat a ra ṭhanmi cu Luka thawngṭha dal lei thum a hme paruk pakuanak kum thum chung voi khat ah a tlai lomi theipi kung kha Bawipa nih a ka hmuhter. Atu lio interpretation kan leh si ahcun Jesuh nih Israel mi kum thum chung Pathian rian a ṭuan i a cohlang lomi hna thei a tlai lo nunnak a si natein Pathian a ka hrilhfiah chap ni zeiti Khrihfabu pakhat ah member pakhat zum zum lotu a rak lut i kum thum si a pianthar hau ti si. Cucun zumtu cia Khrihfabu pakhat a rak um i zumtu cia kha ei awk ṭhan thlarau lei thei a tlai hau ti. A tlai lo ahcun ruah awk um. Khua ka ruahmi cu a si ahcun inn kip ah ka kal lai i hi na biatak ka chim lai i zeidah a zultu si lai voi khat ai lim ding ka ruah a kum hi tuak te Bawipa nih a ka chim. Zeidah sullam si? Kum thum in kum li dan ah Khrihfabu kip sinah hin an inn lo kip ah hum crusade tuah hi Bawipa nih a duhmi si. Cuti kan tuah ko bu a tlaumi cu an thisen man kha anmah nih ceih te lai i kal ṭung loin chim ṭung loin duh paoh kan um sian an thisen man kha Bawipa nih a kan cawh te lai. Zumtu hna pekmi cheuhra chung a thiangmi in ai cawmmi kan si i khoika dah kan thazaang kan hman? Cucaah cun Khrihfabu hi kum thum ah kum li dan update kan tuah hau. Zeitin? Home crusades. Bawipa bia he theih lawng a za lo hman a hauh caah atu i thla khat le cheu inn khat ah zan thum duahmah in khamnak thawngṭha zan khat zumtu nun zan nih ka kal cuahmah lio si. Theih lawng a za lo hngalh lawng kalpi a hau. I check hna usih tutan BT meeting kan rak kai kan rak rat lei le kan tlun lei kan schedule tlawmpal i thleng set ka duh. Pathian biatak chim ding timlamnak ngei hna usih. I dawtmi u le nau hna nihin ah hin ruah awk a phumi cu kan Khrihfabu cio ah Pathian dawtnak thei lo khamnak colum pazeizat dah an nunnak a liam cang. Atu ah pazeizat dah Pathian khamnak co rih lomi an um rih. Aho rian dah a si? Pastor kha rian ngan bik a ngeitu kan si nain a bawmtu ah Khrihfa pa kan si. Kan zoh sawh ko hna lai maw? Nihin ni ah cu bantuk thlarau tlau tai thlarau hna tla thlarau tlau hna tlaih le tlaih cang cia zumtu hna cawm kan hi Khrihfabu nih kan rian ngan bik a si. Rammui missionary kan thla ko lai, rian ṭha ṭha tampi kan ṭuan ko lai, cunak a biapi deuh nangmah le keimah hin kan si. Kan umnak Khrihfabu si. Khualeng rian tampi ṭuannak kan umnak rian tampi ṭuan Bawipa nih duh deuh. Na lopil kha van i check law zeitluk dah kum na vui thlarau lei ah chawva lei lawng tuak hlah usih inn lo lei lawng tuak hlah usih thlarau lei dah kum kan vui. Paul hi a catialmi ruah tikah hin khuaruahhar si ko. Ka van ṭum deuh lai. David a nunnak van zoh ta hna usih law. David cu unau rual tampi lakah a hniang lei si. A u le pawl nih ramtang i tucongh cu an huam bak lo. Tlanval lio i zarang rak i ramtang va riah ko nungak helh awk zong um lo. An huam lo caah sual siangpahrang kam ah ralkap an tla i khuapi chung an um. U le nih ṭuan duh lomi kaltakmi tucong rian te kha a pa Jesse nih a chim tikah cun lungtho tho te ai lak le ramtang kal ko. Ramtang ah a pa Jesse nih a peng turun tlawmpal te cu a va cong tikah Pathian a ṭih caah tufano pakhat tlauter hi a siang lo. Chiandawi nih a van zuan hnawh i zantim khuamaw ah seh van timh tikah David nih a kal khan i tlangval no te zeiti tawng hlah. Ka pa turun si ka kut chung a ummi si na tawng kho lo. Chiandawi nih a duh lo la van seh chiah ka rawl ṭam te cun David ti na ka chung ka purh lai ka chuah lai ti si ko. Chiandawi a duh lo a zuan hnawh David a zuan hnawh ve le Pathian bochan bu in Jehovah min in a tuang a tlaih i a tufano a thattu chiandawi cu ai cawi a teng thah ko. Bawipa nih tufano cungah David nih dawtnak a nun a thap sianmi a hmuh tikah David thluachuah a pek i chiandawi zong David a kut ro in thah. Vom zong a thah. Cucu khoikan dah a rat cu ṭhawnnak cu Pathian sin in. Cu teinak khoikan dah a rat Pathian sin in. Zeiruang dah cu teinak dah pek David lungput tufano a kut cung i chiandoih kai thi ko lai le vom ka thi ko lai kha a sian lo caah David kut chungah tufano an thi lo i meheh fano an thi lo i an ṭhang i a turun cu an karh i Jesse cu rum ai chuah. Nihin ah Khrihfabu chung kan tufano Pazadah Pathian dawtnak thei loin Satan nih a kan sehpiak. David nih a nun thap caah Bawipa nih a bawmh i himnak pek ko. A thar ruat ṭhan hna usih. David lungput nunnak a turunnak caah mualpho a siannak le tlumral ai siannak cu Bawipa nih thluachuah a pek i Israel ram ah rian a nauta bik cu tukhal sihmanhsehlaw Bawipa nih promotion a pek i Israel mi siangpahrang ah a cawi. Bawipa sunparnak co ko seh. Kolosa chung kan hmuhmi cu zeiti zei thil nan tuahnak paoh ah minung ca si lo Bawipa ca ka tuah ti lungput ngei law Bawipa nih nan ṭuan man laksawng pek hna lai. A rian nan ṭuan i bawi taktak cu zeiti Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Pathian sunparnak kan kut nan beng ta hna usih. David nih ramtang i tuu a cawngmi kha Jesse rian si lo Pathian rian a si a ṭuan caah a nauta bik rianṭuannak hmun in a sang bik Israel mi siangpahrang Bawipa nih a cawisan ko. Nihin turun kan khalnak ah zeitluk dah zumh awk ta kan si i check hna usih law kan turun hna caah kan nun siang hna usih tlumral hna usih tlet tiam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Biatlang komnak le in kal lai. Pu la Pu Ral Ling a thih tiang Khrihfa upa ṭuanmi Pathian ca nun ai pe. A thi lai ah a zawt a zual hnu ah Tamu nih biakinn saknak dingah caan kuatmi a hmuh tikah a ṭap. A nupi a fale sin zeiti hi biakinn saknak ah tel ka duh ve caah kai tel ve khawh nakhnga ka theihpi u. Nan pa a rauh hlan ka thih cang lai caah bulhnak ram chung ramleng ka pekmi vialte rak la hlah u, tamu biaksaknak ca rak pe u. A thi tak i bulhnak vialte an lak i tamu biaksaknak caah an pe. Khrihfa upa hna zong nih hin pastor nak rian tam deuh nan ṭuan kho ko. A biapimi cu zeitluk dah Jesuh Khrih nan dawt ti biapimi si. Pu Raling nih cun a nun chung Khrihfa pa dirhmun in Khrihfabu ah Pathian rian a ṭuan lawng si loin Tamu biak saknak ah thangkhur chung zong a ruak in Bawipa rian ṭuan cuahmah ko. Cu bantuk Khrihfa pa kan herhmi a si. Biatlang kan kom lai. Cathiang kan rel bantukin Paul nih Korin khuami Khrihfabu hna sinah ca a ṭialmi cu mi vialte caah Jesuh a thihnak a chan cu minung nih an nun chungah anmah ca hrang lawng te nung ti loin An ca thihnak a tuar i a tho ṭhanmi a khamtu hna Jesuh caah an nun ve nak ding caah a si. Nun cu Khrih a si. Bawipa nih a bia kan chimmi chimtu ngaitu kan dihlak ca thangchuahnak kan pek piak seh. Khrih ah kan far Pi Sui Hniang Gloria nu Pathian thangṭhatnak hla sa ding in upatnak he kan in sawm. Kan music kha van than deuh u, a din deuh vak.